иза хьуна кийрахь дедда лелаш ду, хьуна дика хаьа, айхьа лелийнарг хаьа, айхьа лелош дерг хаьа, нахана юкъе ваьлча хьо мел хийцало а хаьа хьуна, хьуна чохь дӀасайуьйтуш лелаш долуш долу хӀума ду, оцу нахана гуча а даьлла, оцу наха айхьа даккхарна хьо кхера а оьцу. Хьуна девза и эршо юй хаьа, хьуна мегар йоций хаьа, амма хьайна магайо, оцу нахана гучу ца даьлчхьана бохуш, тӀаккха дӀа а лела хьо цуьнца. Вежарий, хӀара тахана дийца-м дуккха хӀума дӀа а даьккхина дуьйцуш ду шуна, хӀо юкъера дийца чот яц бохуш. Вежарий, тахана хала ду шуна. Цхьана наха бахка а баьхкина, ахьа къайле еш чекхдоккхуш долу хӀума оцу нахе йолу дӀадуьйцуш дерг, хьанех аьлла, хьанех, хьан юьрт иштта а ойхьаза яьлла ю цу гӀуллакхца царний, хӀорш нахала даьккхича шуна хьал гаттор ду, цундела хьоьга хаийта даьхкина шаьш аьлчахь. Вай ваьш нисделла моьттуш лелаш ма ду вай. Шу юьрт ойхьаза яьлла ю цу гӀуллакхца аьлча, вайна вай мича дала деза тахана, вай хьал мича дига деза, вай хӀун дан деза? Оццул чӀогӀа вай агӀонаш бехбелла хилча. Оццул вай сийсаздойла хилча, вай мича дала деза? Вайн чуьрниг чуьра ца хилча, арарниг арара ца хилча, вайн шадерг вай магадеш хилчахь, вай хьал мича дан, вай дин дуьйцу бохуш, вай дӀалелаш ду вай, вай бух телхаш хилча, вай мича охьадисса деза? Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ нисбойла нисдалуш берш. ХӀо дуьнен чохь бусалбачу нахана маьршо йоккхийла, и санна болуш болу сийсаз нах АллахӀ сийсазбойла уьш нах ца кхетахь. Оцу зинаца долуш болу болх бу шуна тахана вай буьйцуш берг. Тахана дӀадийца хала ду вайна иза, дӀаала хала ду вайна, вайна ойхьаза ду иза, дӀадийца долийчахь дош дешехьа тӀетоха йиш йоцуш, охьадаьӀна лело дезаш къамел ду иза, вай охьадаьӀна мел латто а, шадерг кегаделла догӀуш ду иза. Хьо юьстах ваьлча хьалха ма валалахь оцу зударшца, зудчуьнца, эр ду-кх вай, я хьайн зуда яц и юьйцург, муьлхха а зуда ю иза, цунна хьо Къуръан Ӏамош велахь, цуьнца юьстах ма ваьлла. Цуьнца долу питана довзаргахь ду и вай хьабохуш дерг. Вай Ӏад дитина, иза мага а деш вай чекхдовлахь, вай дӀабоху, кхана хьан чухула хьийзар долуш, хьоьгахула хьийзар долуш гӀуллакхаш ду уьш, тахана хьан гуш долуш долчу неӀарца дерг. Гучу ца довлуш дуьсурш дукха а долуш, гучу долчу хьо цецвохуш, чӀогӀа эцаш гӀуллакх ду иза. Вай тӀаккха тахана охьа а хаийна цхьа нах, хӀара нахала баха а йиш яц, хӀара нах сийсаз баха а йиш яц, хӀорш вай къайладоху бохуш а, вай и бехк гуча а баьлла, сийсаз даьлла долуш долу хӀума вай къайладохуш хилчахь, цунна тӀехь кхин цхьаъ долу, цунна тӀехь кхин 10 долу, вай бехке хуьлий те Далла гергахь, вай цуьнан ойла еза тахана. Вай бехке хуьлий те, уггар хьалха дуьйцуш волу со, бехке хуьлий те, вай ойла яй тахана, адамо таго таг хӀунда вуьйху хуьттаренна, хӀума хӀунда лачкъайо, боьха гӀуллакх хир хӀунда леладо, дера леладо, вай Ӏад дуьту и чекхдолийта дера, вай кӀеда хета шайна маьрша мегар дара бохуш. Мегар дац те. Вай бусалба делахь мегар дац вай. И 100 дечиг тохара иза, я 100 шек тохара иза ма, марехь йоцчун, марехь хилчун хӀун аьлла? Марехь я хуьлийла иза цӀа еана, и маре, я боьрша стаг хуьлийла иза зуда ялийна йитина. Дош хала дац иза, шеца долахь йила яцахь. ТӀулгаш тоьхна вуьйр ву иза. Тахана вай ца леладо и хьукам, дац вайгахь иза. Амма вуьсур ву и, кӀелхьарвер ву аьлча, валлахӀи, вер вац. Уьш Делах кхерахь, кхетар бу уьш, ца кхерахь, ва ма тадину тудан, шаьш лехнарг карор ду. Шаьш лехнарг карор ду. Нагахь санна хьайн сино хьуна хьехахь, биззина, хьуна и боьхалла тӀехь дехьавала, муьлхха стаге боху вай, ладугӀучуьнга, ца дугӀучуьнга, массаьрга. Ахьа хьайн чуьра арабовлуш болу хьайн йижарий, вежарий, хьайн доьзал ойла елахь арабевлла дӀабуьйцуш болу. Нагахь санна хьайна и боьхалла дага ягӀахь, хьайн чуьрчеран ойла елахь ахь, юха шолгӀа хьайна дага ягӀахь, хьайн хӀусамнана, хьайн нана, хьайн ненаш, хьайн дейаш, церан ойла елахь. Айюхьа раджул, коьрта вай чеккхингахь боьрша стаге боху, хӀунда аьлча боьрша стаг иза куьйгалле лело дезаш ву массанхьа. Зударий хьекъал дац эр ду вай цу тӀехь, и хӀуъа делахь дацахь. ХӀан, уьш лело безарш, совцо безарш боьрша нах бу эр ду. ХӀунда аьлча вай динарг бен дӀанислур дац, вай магийтинарг бен мегар дац, вай тахана мелла а яр низам лардан дезаш ду. Дукха долу хӀума адам жоьжахати чу такхор дара, кхана догӀу долчу къематдийнахь. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун жоп делла? Ал-фам вал-фардж, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьан мотт, хьан барт ю хьуна иза, хьо уггар хьалха жоьжахати чу такхор верг, хьан бехке меттиг ю хьуна, хьан лар ца йина йолуш ю. Уггар хьалха иши меже ю хьуна, хьо таккхийна жоьжахати чу вуьгур верг кхана догӀу долчу къематдийнахь. Хьо хӀаллак вен йолуш йолу меже ю иза, иза бохам бен йолуш йолу меже ю иза, хьуна гатто йийр йолуш йолу хьан бахамехь, хьан сийлаллехь, хьан доьзалехь хьуна гатто ялор йолуш йолу меттиг бу иза. Ша нагахь санна ирча болу хӀокху дуьнен чохь балийтина волуш волу стагана хуьлийла, я зуда хуьлийла, цунна Ӏазап лур ду боху, оцу каш чохь дуьйна схьа. ХӀокху умматехь Ӏеса лелла болуш болу нах буй, АллахӀ реза воцуш болу нах. Дерриге уммат хьагулдеш, оцу ах умматан луш долу Ӏазап цхьаьна лур ду боху. Мел доккха Ӏазап хуьлу иза. Мел йоккха эршо ю иза. Нагахь и доккха вон ваьлла, Деле шен гечдар а деш, цӀанвелла, хӀокху дуьненан дахарехь цунна велха ца хиънехь, цӀанвала цунна ца хиънехь, мел доккха Ӏазап ду иза. И ворхӀ некъ ю оцу жоьжахатин, и Дала дан бахьана цу бу. Дала уггар ирча йолуш йолу жоьжахатин некъ. Муьлхачу агӀор цу чу дуьгуш ду адам аьлча, вай тахана дуьйцуш йолу и боьхалла еш берш бу. Оцу жоьжахати чохь болуш болу нах кхечу неӀарш чохь берш хьаьвсабехь бер бу уьш. АллахӀ лардойла вай массо а оцу Ӏазапах. АллахӀ лардойла вай цу жоьжахатех. Цу чохь болуш болу нах халонехь хир бу, валлахӀи, оцу вай юьйцуш йолчу хьолехь жоьжахатин некъ дӀайиллина, оцу чуьра ара йолчу хьожан шайгахь долуш долу Ӏазап муха ду ца хууш, оццул боьха хьожа ма хир ю боху, оцу жоьжахати чохь болу, хӀара хьал кегийна болуш болу дуьнен чохь лелийна болуш болу нехан некъ, оцу ворхӀ некъах цхьа некъ хир ю иза. Амма муьлхха хьал хила деза цу наха? Тахана хӀокху чу дӀа а хӀоьттина, шуна дийца дезар аьлла, къаьсттина дало дезаш къамел дацара, я дало дезаш болу нах хӀума тахана вайца дӀабохуш бац уьш. Вайца хуьлуш бац уьш, я хила гӀуллакх долуш бац уьш таханлерчу дийнахь, шайна хьекъал долуш нах ца хета царна, амма вай буху бага а беш лелаш бу уьш. Вай буху талха а беш лелаш бу уьш, вайна тӀе белхаш хьешадойтуш лелаш бу уьш, кхин болуш болу нах бела а беш. Церан гӀуллакх дац дина царна. И санна йолуш йолу хӀуманаш, цхьа а дин я гӀиллакх оьздангалла йоцу, кхана цхьа меттиг ма-баьллина, вода а воьдий, коьрте охьа а хой, нахана тӀехь юха а куьйгалла лелада а волу. И нах куьйга кӀелахь шена хила веза моьттуш, цара талхош ду я дахар ша дерриге. Амма нагахь санна цо мекарло еш волу цуьнан цӀийнда хуьлийла иза. Къахьоьгуш ву иза, цуьнан болх беза а ца безна, ларлуш ву иза, нахаца яхь-юьхь ларъеш ву иза, букъа тӀехьа эршо йина, я цо зудчо хуьлийла, и стаг хуьлийла иза, я стаганна хуьлийла, я зудчунна хуьлийла, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ шен къинхетамца цо чов яр бахьана долуш дарж лур ду цунна боху, нагахь санна и цунна ца хиънехь. Амма нагахь санна цунна и хаа хиънехь, فإن علم وسكت, и Ӏад Ӏийнехь, цхьа а хӀума ала а ца олуш, мегаш хилла цунна чохь дерг. حرم الله له الجنة, Дала ялсамани хьарам ма йи цунна боху. Цо Ӏад дитинехь, цо и тесна дитинехь, цо и магийнехь. لأن الله تعالى كتب على باب الجنة, ялсаман неӀар тӀехь сийлахь волуш волу АллахӀ яздина дера: أنت حرام على الديوث, хьо хьарам ма ю, и дуюс болу нах, уьш муьлханаш бу аьлла билгалдаьккхина. وهو الذي يعلم بالفاحشة في أهله ويسكت. Шен цӀийнан охӀланехь и боьхалла йоьдийла хаа а хууш, ган а гуш, и мага а еш, Ӏад Ӏаш и велахь.